What is in your festival survival kit for this year? I'd have to say lots of water, lots of sunscreen, massive raft, and lots of drinks. Bring a plastic bag for in case it rains, so you don't get wet like me. And then, Lilo, because you can use it as a mattress and as a toy in the water. Jägermeister, vodka, tequila, that's all you need. SPF 5000, hoenderlewers, 'n tube en ten minste een botteloopmaker. Sunblock. Lots of sunscreen and moisturizer. Lots of mascara, blush, lipstick. Nommer 1, want jy gaan nie onthou wat jy gedoen het nie. 'n Kamera wat kan val. En nat word. 'n Sakkie met water in. Water. Een van hierdie oudjies. Nie nodig nie. Goedjies om te rook. Nee, net sigarette. En een van hierdie iets wat drink, want hier is water. A little wet wipe, because that's essential for a festival. And then that's it. And the boys come running. Wyn, eerstens. Wyn in die hare. Wyn en hare. Sy het my gevra. Okay. Wet wipe, onder andere, is nogal 'n lifesaver. En weet jy, ek word net so wakker. Dan like ek net so. Geen. It just happened. Okay. Ja nee, ag graag 'n tweezer.